Shalom, selamat hari Minggu mari kita, mari demai kita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pos situtu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosogot, dang terbahe ni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para siroha jalan abonar, mauliate hudok hami, ala dipabisarho tuhami berita nauli, nama nodangi rohanami. Ayalani i ubahen hutadahami ho dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saliling dingoluon jalan yang mertua hami bahenomu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha purtibion. Sai palasma rohanami manguloiho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asini roh
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion, imana tersurat di buku Matius bidu pitu ayat sada, songonon ma didok disi. Unang hamu manguhum uhumi, asa unang hona uhum hamu, ido sahatna, atong rak mangidogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tato potima dosata tuadopan ni debata, tapaudu bema rohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, hodo napatupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marha porsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tuhamu. Guruhon hamuma sianahu, ay nalabok doahu jala na serek marroha, asa daputan hasonangan todimuna, ay labok doa ugaku jala neang dohok nasa huha porsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Yeah.
hatani debata turpu epistel di minggu sadarion imana tersurat di Galatia bidu 5 ayat 10 sia sahatu ayat 20 sada rahmat jahahon mahita. Alai terdapdo parulaon di daging ima permainanon hado daron pargado buson hasi pelebeguon hadatuon parmusu-musuon parbada-badaon pangiburuon rimas-rimas pargut-guton parsalisian partahitahion bunuh-bunuh parmabuhon haormuson jala akana sumantusi nang hupabua na jolo tuhamu songonido nang nuaeng dang teanon ni akana mangulahon si songoni harajaon ni debata ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Cuma hitam mardalani di dalam laut surgoi. Sai Yesus mata bain dongata ilas di rohar sepi. Sai tiop mantok tong tangana nangihon soaranai. Matotong lakana na dengan papandanai. Taha tidakon maha porsiautai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rahmat dok mahita. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhut na tumapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantor di parbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluon na sora suda. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita suderua senehuriata. Tabigi ma tikting di mingguta sadarion na parjolo tikting na maragam. A goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pasapuluh baton dong Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima si suada do hagio ni portibion, kenikmatan duniawi adalah kesia-siaan. B. Surat penggembalaan na pasapuluh limahon. Hobar tu surat penggembalaan na
Sapa 10 patut tanggal 22 Agustus 2020 ima manotopon pertangyangan sektor mulai tanggal 23 Agustus sahatu tanggal 5 September toktong ma tapatupa di bagas tabi alani pandemi COVID-19 sia naso macoho dope hobartus si tapagajang mamuse tiki ima sahat tuari Sabtu tanggal 10 sia September 2020. C. Ruas Namoru garis miring Namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 12 September 2020 nunga marujungolu sada ruas ni huriata ima amata Insinyur Ronald Pangaribuan tutup umur 50 tahun nah hinabaluhon ni nata Evelina Kristina Boru Lubanggaul SH Sian Jalan Harmonika Baru Komplek Graha Tanjung Sari Blok E 21 Sektor Tulu A tatangnya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal honna jala toktong di pargogoi tuhata. D. Sermon Perhaladu marhite tiktingon pinabotohom matusudi perhaladu asa Roma hita marsermo di hari Selasa tanggal 15 September 2020 mulai pukul 10 sia 00 WIB manang pukul 7. Maringanan di bagas gereja dohot mangulahon protokol kesehatan. E. Permingguan di Huriatta. Hobar tuha putusan perhalado ni Huriatta na di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2020 patupaot tama toktong tolu hali permingguan diganop hari Minggu di Huriat tahun ima sada pukul 07 WIB bahasa Indonesia 2 pukul 10.30 bahasa Batak tolu pukul 10.00 bahasa Indonesia boima tabuka ibadah live streaming dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari dan Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Hobar tusi ruas nanai parsido hot tu per minggu ni asa jumulo mendaftar tu perhalado sektor tabi jalaikon marsitutu dohita mangulahon protokol kesehatan isarani pakai masker cuci tangan dohot jaga jarak jala tabaradi ma hand sanitizer akadak danak marumur ditoroni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas garejata. Akka ruas nasubui mabuka YouTube tapakke ma acara ibadah naung di Sagihon. Niaka situa sektor tabi. Dua Romawi parhepengon taida ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamoli teon akan naso masuk dope ditikting sadarion di hari Minggu naneng Roma ditiktikon mau liate ma di sudi ruas napasahat pilihan bulanan hamoleateon perpuluhan dohot partisipasi tuak kaulaun huria lam ditabbai tu hatama pasu-pasuna dihita saluhuna songonema tikting di huriata di Minggu sadarion shalom martang yang mahita Ali jahu badi bata manami namarhabang sa di Banua Gijang. Mau lihat marohanami diho alahu pakilalaho kami do tutudingkan basam. Nama nari parhon hami sianari noksal pusahatu tikion. Lumobima di perminggun nami perminggun arian sadarion. Di lohoko di hami hai pason. Tuhan nunga hubigi hami akka tikting namasa doho nanaik pamasaon ni huriam di Tajuk Sarion. Tuhan dibotoho takas naso marna masohot dope pandemi COVID-19 sian ngulu nami alani ali Tuhan saya agohom mai sian labung nami asa hipas sami Tuhan mangula akaulon nami siganupari asi maroham sai pasu-pasu makaulon nami namaragami songoni mali Tuhan inanami nama kabaluhon Ronald Pangaribuan bossa jala malungun rohana sida le Tuhan sai apulima rohani nanami asa margugu inanami
laho mangalugahon rumah tangga nasida, sudi keluarga, namarsak, namarukil say humali Tuhan, napatupahon sila siniroha di nasida, tuaka ari namangihut. Di sudi ruas nami ali Tuhan, namanupahi sudi nasaulaud di kuriam say pasu-pasu mali Tuhan, asa Maria ia marulupulup pamitoktong pasahaton hamoletion ni rohanami. Lausong ni mali Tuhan, tokin nari na yung bigyon nami mga barita nauli na naik pasahaton ni naposom. Say pergugui perbisuhi man naposom yali Tuhan, lahu manamehon barita nauli sa gabi siluay di ngolu nami. Si sasaluhun na dosa nami Tuhan, asa tamahami di adupamu. Atong jalo mahami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus si hokop si paluahami. Amin. Maret de mahita uhut papungu pilihan. Pilih Yesus dong aki, lau
Martang yang mahita. Disodoh kami ali Tuhan di bata perdinggan basa jala parasi roha. Aka ruas ni huriam nama kalason ari nani lehomot tu kami. Boy kami pasada roha doho pikiran nami. Lau mamuji pasangapoko marhiti-hiti peribadahan minggu di bagasan tikion. Asima roham ali Tuhan. Todim to di porbadia naung ni usai homo to kami ganup. Marsada-sada ima na mangula di bagasan roha doho pikiran nami. Asabui hulapati hami hatam nanaing bigyon nami. Atong makuling mahong ali Tuhan di bata ay mananginangi do naposon. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna na di bagasan garejaon nang namangihuton parmingguon siat tongan di bagas nabi. Shalom. Turupuk jamita di bagasan mingguon tersurat di buku Parjamita bidu 2 ayat 4 sahat rudi ayat 10 sada. Ujaha madihita songonon didok. Dungi hupabalga maakka hapadiaku, hupauli diau akka bagas bulun, jala hupuk ka diau akka porla anggur. Hubae diau akka porlak dohot paredangidangan, jala husuet tusi hau akka namar parbui maragam-ragam. Hubae diau akka tobat, mamornohi hau suasuanan akka narugun martuburi. Hutuhor ma akka hatoban bawa doho buru-buru. Adong huhu diau na poso akka nasorang di jabuku. Tole muse akka punguan lobu doho biru-biru gumodang. Diau sian saluhut jolma akka najumulu sian au di Jerusalem. Hupagu-guhut diau perak dohok seri. Dohot artana arga sian raja akka napulik luat. Hupilit huhut diau akka parede bawa. Dohot buru-buru bahen hariburon di jolma manusia. Tole parinan tuel lain masai torop. Jadi tumibul jala umora au sian saluhu jolma akan najumulu sian au di Jerusalem. Hok dohuhut habis taraku diau. Manaksadia pena pinangido ni mataku dang huotohi. Dang hutiopi rohaku mangulului nasa lomona. Aitung nalas situtu rohaku mida saluhut pabahenakku jalaido atong jabarhu sian saluhut ulauku. Ayat 10 sada rapi tamajaha. Alai duku bereng saluhut pabahenakku akan nabinahin di tangaku rodi hangaluton akan hutaon lau paulihon idama lau salpudo saluhutna jala mangyahi alugu sabing audisi da ngadong hape nahot anggo di hasianganon ima sahatna. Dihita akan hinalholongan ni Tuhata Yesus. Hirasudedo jolma makarikoton hal na duminggan di bagasan ngulu nabi. Ido ubain sai dilului jolma do akan naboy mabain las ni rohana dohot hasonangan di bagasan nguluna saliling mangulu ibana. Bahkan olo do jolmai sahat tu na menghalalkan segala cara lau pasonakon rohana lau pasonakon nguluna. Adong do na makirim las ni roha marhite-hite na mangalului dohok patibohon akka parbinotowan. Di debahalak
dihirim do lasni roha marhite na paulihon bagas na mewah na sida. Kendaraan yang bagus. Dinadeba dihirim do dapok lasni roha di ngoluna marhite na mangalului hiburan. Marpahian na saksak. Sahat rodi na madiori inganan akasi panganon na tabo na tahu gabi lasni roha di ibana. Jadi molo disimpulkan hirasudido jolma makalo mohon dinguluna hamoraon hagabiun hasangapun dohot akka namardumu tusi. Sadok hirasude jolma do marsiadu lau mangeahi lasni roha na maragami. Gaanu pari. Jala siap sedia do halak manggarar na umarga asal spesial na dapot ibana. Contoh na met di hita orang bersedia membayar lebih untuk sesuatu yang spesial. Misalnya nasi goreng, melolau kita tuh restoran. Adong do nasi goreng biasa, adong nasi goreng spesial. Adong do bakmi biasa, adong bakmi spesial. Dohot akan asing. Jala saya pilih do na spesial. Ala na spesiali selalu dianggap pastilah istimewa. Pastilah lebih enak dari yang biasa. Ala ni nang tu sandang para biton pahean dia kaparupuan sipatuna tasna solopna. Saya dong do nama nawarhon na ori dohot na kawi. Jala saya berusaha do jolma untuk memiliki yang ori. Nangpe umargai, nangpe dus kualitasna. Alai saya berusaha do jolma kalau dia memiliki barang branded. Apalagi akaparupuan. Alai akabawa pe nunga songoni nohain. Alai molo taida di bagasan ngolutta hobar tutur pohon bukan hanya soal makanan saja, ada yang biasa, ada yang spesial, bukan hanya masalah kebutuhan fisik kita saja. Ada yang biasa, ada yang spesial. Alai ternyata di bagasan turpuhon, di Goarido, Paboa, ada yang spesial juga tentang masalah kehidupan. Hidup kita juga selalu berlari mengejar yang spesial, yang istimewa. Kita mengejar kedudukan yang istimewa. Kita mengejar status yang tinggi. Gaji yang besar. Bahkan banyak orang menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kedudukan yang istimewa di dalam kehidupannya. Padahal dikatakan di sini segala sesuatu adalah kesia-siaan jika tidak di dalam Tuhan atau berasal dari Tuhan. Kita lebih mudah tergiur oleh yang istimewa. Sehingga yang rutin, yang kecil selalu kita sepelekan. Dan kita anggap biasa saja di dalam kehidupan kita. Alani lahu mengejarna wah.
Alani dihita akan hinaholongan ni Tuhata Jesus. Suang songon ido nang nasinuraton di parjamita di bagasan turpuhon. Di suraton buku parjamita odo ambisina dison. Ia berambisi mengejar berbagai hal yang istimewa. Dia berambisi mengejar berbagai hal yang besar di dalam hidupnya. Kekayaan yang melimpah, kesuksesan yang besar. Bahkan di ayat 9 dikatakan ia berambisi menjadi yang terbesar dari orang-orang pada zamannya dan zaman sebelumnya. Lalu kita mau melihat apakah ambisi besar dari penulis pengkhotbah ini. Di ayat 20 saja didok di son. Akhirnya disadari panurat buku parjamita Oma, paboa ambisi besarnya ternyata berakhir dengan kesia-siaan. Dan itu semua adalah usaha menjaring angin. Didok ibana di ujung ni halu jauh nai. Alai duku bereng saluhu pabahenaku nina. Rodi hangaluton akan tahun lau paulihon. Idama salpudo saluhut nai. Mangyahia lugo sabing audisi. Dangadong hape nahot anggo di hasianganon. Semua berakhir dalam kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Ido didok ibana ujung ni halu jauna. Taida di son hirana dievaluasi ulang panurat buku parjamita oddo saluhut akan naung hinalo jahonei. Didok di son dituhor kahatuban. Dipapungu torop lebu dohot biru-biru. Dipaguguk perak dohot seri. Jala umora ibana sian saluhut. Alai ujungna. Disadari ibana ma. Nalau salpudo saluhut nai. Nina ibana ma di bagasan pengakuanna. Karena itu dia sekarang menyadari bahwa semua yang dikumpulkannya dengan jerih payahnya ternyata akan berakhir. Dangadong hape nahot di hasianganon. Hape loja ibana. Busisaon ibana. Lao papungu-pungu sinamot na isugi. Alani dia do nanaing dohonon ni turpuk jamitau tuhita. Nanaing paingoton na tuhita odo. Sasitong na narumikot di bagasan ngulu ni jolma habisuhon ido. Hikmat itu yang penting. Itu sebabnya ia penulis pengkhotbah ini atau Salomo meminta hikmat daripada Tuhan. Allah marhite-hite habisuhonido karena melalui hikmatlah membuat hati senang, membuat hati bergembira, membuat hati bersukacita. Yang paling penting dalam kehidupan setiap orang sebenarnya adalah bagaimana kita berhikmat. Bagaimana kita belajar menghargai apa yang kita miliki adalah sebagai anugerah dari Tuhan. Belajar menjalani hidup dalam usia yang diberikan oleh Tuhan.
dengan penuh tanggung jawab. Belajar menjalani satu hari bukan dilewatkan begitu saja, tetapi harus mensyukuri semua yang terjadi di dalam kehidupan kita setiap hari. Jadi habis suhon manang hikmat nasinuraton ni parjamita si Salomo di son adalah pelajaran penting bagi kita. Mengapa? Sebab kadang-kadang kita berseru memohon mujizat yang besar dari Tuhan, dan kita lupa bahwa setiap hari sebetulnya dalam kehidupan kita Tuhan sudah memberikan banyak sekali mujizat. Kalau kita masih bernapas sampai hari ini, bukankah itu adalah mujizat yang terindah dari Tuhan? Kalau kita boleh duduk di gereja ini pada minggu ini dalam situasi COVID-19 yang sangat luar biasa sekarang dan semakin luar biasa, bukankah itu adalah mujizat Tuhan? Diulosi dohita, dipasona kita, di loas kita, rap memuji pasangap guarna. Jadi si lehon-lehon di debata, pasu-pasu di debata, anugerah dari Tuhan bukan hanya hal-hal yang besar, tetapi setiap saat, setiap hari dalam pengalaman, dalam perjalanan kehidupan kita, kita harus menyadari itu, bahwa itu adalah mujizat Tuhan. Kita tahu, dan saya pikir kita semua setuju, sama seperti yang dikatakan oleh pengkhotbah atau parjamita di sini, bahwa kekayaan yang besar tidak dapat menjadi jaminan kebahagiaan. Uang yang banyak tidak dapat menjadi jaminan kebahagiaan di dalam kehidupan kita. Molongahona COVID, sedia pe wangna dang merlapatan, dang adong gunana. Haguguon dang jaminan keamanan tong dihita. Ay mulubuy do haguguon, haguguot ta, mulo di timor di dok andalbo dinin na. Muluduy do haguguon di pamatang taon nagawoy menjamin keamanata. Dakpola bera adong akka security, dan adong perikot akka pengawal. Dang jaminan, jabatan dang jaminan. Lumubi di partikias sinuaingon na taida. Arta sinamot dang jaminan. Namora pe, napogus pe. Tongdo hona COVID. Pejabat pe, pegawai rendah pe, dus-dus seluhut na. Ido taida na masa noaingon. Dang jaminan HP manang dia tapeop noaing di bagasan nguluta. Laos ido benda dipasingot parjami tahun hita. Pengkhotbah mau mengatakan, syukurilah hal-hal yang sederhana dalam hidupmu. Saya harus mensyukuri hal-hal yang sederhana dalam hidup saya. Kita semua harus mensyukuri hal-hal yang sederhana di dalam kehidupan kita. Tidak perlu berambisi untuk menjadi besar dan terhebat seperti yang dikatakan di dalam nats ini. Itu hanya menjadi kesia-siaan. Tetapi jadilah orang yang berarti bagi orang lain. Jadilah engkau menjadi orang yang berarti bagi keluargamu. Jadilah engkau menjadi orang yang berarti bagi sekelilingmu.
terhadap semua orang. Mari kita mau memandang hal-hal yang sederhana sebagai yang istimewa dari Tuhan mulai saat ini. Mari kita mensyukuri hal-hal yang kecil dalam hidup kita sebagai mukjizat dari Tuhan. Nafas setiap pagi adalah mukjizat dari Tuhan. Kita terbebas dari COVID-19 adalah mukjizat dari Tuhan. Mari kita mensyukuri hal-hal yang kecil di dalam hidup kita sebagai mukjizat dari Tuhan. Mari kita menikmati rutinitas hidup kita bukan sekedar tanggung jawab, tetapi sebagai anugerah dari Tuhan. Jadi untuk menghadapi kenyataan hidup, kita harus optimis. Nang pegodang nuaing, na menderita siatong atau kanta ati atung adong, naro di bagasan tikyong, na menerima dampak sian pandemi COVID-19 on, kehilangan pekerjaan, kehilangan pangomoan, hurang sidabuon, karena anak-anak semakin besar biayanya mungkin melebihi ongkos sekolah setiap hari, karena harus membeli kuota data, yang tak ada turun-turunnya, yang tak ada gratis-gratisnya. Sudah dohona. Dakolan hita ruas ni hagawi bisiyagul. Dakolan hita seluhut na di kota Medanon. Dakola kita na di Indonesia, bahkan seluruh dunia. Sudedo manginonai. Alai merhiti jami tahun dipaingot hita, nikmatilah hidupmu, apapun yang kita terima sekarang, kita harus menikmatinya sebagai anugerah dari Tuhan. Kita harus bersyukur kepada Tuhan setiap hari dalam kehidupan kita. Walaupun mungkin bagi banyak orang kehidupan sekarang sangat menyakitkan. Tapi kita tidak perlu untuk mencari tempat-tempat untuk menghibur kita. Songon nadidok nadi bagasanon. Akaparede bawa doh buru-buru ina lau pasonang rohana. Tak pola lau hita tu si. Kita berdiam diri di rumah kita, membaca Alkitab, berdoa dengan tulus kepada Tuhan. Itu adalah suatu kebahagiaan dalam kehidupan kita. Dan firman Tuhan adalah ya dan amin. Kalau Tuhan akan memberikan sukacita bagi kita melalui kedekatan kita kepada Dia, maka itu akan terjadi. Amin. Sudedo mersiapianan. Lumobi noaing. Hamuta budope hami ninna. Hamuta budope hami ninna. Alai dohonot tama marsi tahun nadi iba nabiba dan mengucap syukur akan segala sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan kita. Asa meningkat daya imunitas ni pamatangta. Asa bui hita marminggu terus, memuji Tuhan terus. Asa dau akasahit syak kita. Marsi pangyapianan. Adong dosa ada ilustrasi di lewat dong aku tuau di dok ibana songonon. Waktu kecil kan kita suka bermain di ladang ya. Entah menggembalakan kerbau lah itu, entah marbabo lah itu, entah mencangkul lah itu, banyak pekerjaan. Jadi dikatakan seorang anak kecil sedang berada di ladang dan mungkin kita bisa saja menjadi anak kecil itu. Ia memandang pesawat terbang di atasnya. Dan ketika memandang pesawat terbang di atas, maka ia berhayal satu saat maunya aku ikut di sana, aku mau terbang. Nina denahi. Tabuna iba.
di bagasa kapal terbanganin sebil marmahan manang sebil marbawo amang au manian mabuen kapal terbangi tebunai nina HP pilot ni pesawati tong domar pikir madidok ibereng ibana tuturu olo do tarida ituru ka sawa-sawa dinggan nak pesu tarida jolma alai didok ibana ma amang adiga doa unaing asabuy nyan paju pangau dohot akaya nakoko saya mau tinggal di rumah tabunai akan amarmahanon tabunai akka bangulon dak songonau ganu pari jatungod di sonninna kasongon ido nak kita kadang kita merasa kehidupan orang lain lebih baik dari kita akibatnya kita iri pada kehidupan orang lain dan tidak mensyukuri kehidupan kita sendiri. Maka Parjamita atau pengkhotbah mengingatkan kita di sini, jalanilah hidup dengan mensyukuri apa yang engkau miliki dan belajarlah menemukan hikmat pada perkara-perkara sederhana yang kau alami. Itu na yang doon na to kita. So paduhan ni Jesus di Matius 26, di Matius 10 ayat 26. Di Matius 10 ayat 26 didok Jesus di si. Ayah matong gunana di jolma. Nang liat pertibio diomo anggomago do todina. Ah matarlehod jolma bahen tobus ni todina. Boy arta tobus ni todi dang. Taingot si Lazarus dohod namorai. Lazarus dia puan ni si Abraham namorai madok majo. Tutor dokku dok majo tuhaha anggiku. Asa di bau banasida rohana. Dung jolo di do ibana suruh masih Lazarus mabahen aikiotik tu pamangakon. Anu ngatung moho pan ibana di narokoi. Dang bui. Ayah hamat tonggunana di jol manang lihat pertibion di omo ibana yang gomago do todina. Ahamat tarlehot jol mabahen tobus ni todina. Dangadong na bahen tobus ni todini jol. Karena itu syukuri apa yang diberikan Tuhan dan tetap hidup di dalam kasih. Bersukacitalah terus di dalam Tuhan dan hidup di dalam kasih. Dang nama dok dang rikot arta. Dang nama dok dang rikot sinamut. Alai adong naum rumikot siani. Ima ngolu partodion. Sa sitongna ikon ubal gado bahen nota ngoluta pasahatota laho madiori ngolu partodion sian pardegingon alai molo soboi tabain ubalga tikita tenagata pabahenata laho mangalului parngoluan ni partodion sian parngoluan ni pardegingon minimal equal ibana minimal selaras nian ibana. Minimal 50-50. Unang gumodang talehon tiki tu akan narikot di portibion siang narikot di ngolu partodiot tanggui koningotot tadotoktong. Kita harus lebih banyak memberikan hati pikiran dan seluruh kemampuan kita untuk mencari keinginan Tuhan Allah untuk bersama-sama dengan Tuhan Allah dari yang lain. Sebab Yesus sudah berjanji. Bahwa ketika kita percaya kepada Tuhan, maka semuanya akan ditambahkan kepada kita. Jadi tebeta bedui. Molo adong pe rumah mewah tebeta bedui sa sitongna. Molo adong pe mobil bagus itu tebeta bedui. Pakaian yang indah tebeta bedui. Na parjulo lului hamuma harajaon ni diwata. Amin. Alani dihita kaholongan. Selagi Tuhan masih memberi kesempatan kepada kita, lakukanlah yang terbaik di hadapan Tuhan. Beribadalah kepada Tuhan.
Supaya jika satu saat kita nanti harus berakhir kehidupan kita dari dunia ini, kita boleh bersama-sama dengan Tuhan di Yerusalem baru yang sudah Tuhan sediakan bagi orang-orang yang percaya kepada Dia. Jadi lasma rohatta mula tutongani bagas tabi taingok ma. Tuhan berpihak kepada kita jika kita terus-menerus melekat erat dengan Dia. Karena itu jangan sia-siakan hidup kita. Sisuada do hagiat ni pertibion. Semua adalah kesia-siaan. Di posi pernguluan ni partodiota. Supaya kita dilayakkan oleh Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat ya Tuhan di sudia sini roham naung hupakilalahu kami marhite-hite hatam. Napaingotok kami di bagasan minggu sadarion. Di paingotok kado kami pabawa siswada do saluhutna na di tanoon. Hagabiyon, hamuraon, hasangapon, dohot na pinarhagyot na. Dohot akan nasarobang tusi sementara doi. Satok kidoi ali Tuhan. Alay naman notong ima haporsyaon ngulupar to dion. Idonahot di julum. Alani ali di bata Jehovah si roham. Saitaiti rohanami. Lam jonok tuho makaposi ho. Makaposi hatang. Asa olo kami ali Tuhan. Paubahon diri nami, paubahon rohan nami. Paubahon pikiran nami. Ikod daw rumikot makalojahon narikot di partudion nami makalojahon hatam nabadiyai mad diposi haporsyaon nami patuguhon pakirimon nami asasian akana asingi asa marhamonanga kami ujungna di jelum terlumo biali Tuhan di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 dope kami di botohodo na masa di ngulu ni ganup keluarga ni ruas ni huriam akana porsea diho di botohodo ali Tuhan dohot akana masa di tonga-tonga di bangsa dohot negara nami bahkan di Portibion asiroham Tuhan patuduhon akka namalo na bisuk marhiti-hiti habisuhon dohot hamalon na siyakoi asabuy humatop dapot nabuy ali Tuhan menangkal virus 19 on asabuy marhasonangan saluhut na kanaporsea diho laho mamuji pasangapoko songon na somal nang hulaw kami di pamujion nami diho tanpa dibatasi oleh sekat-sekat alania sima roham sudirues ni huriam naron waing di ibadah mingguon pasu-pasu na sida ramoti saluhut na ruas ni huriamon naung manangiho kata asiroham Tuhan ulo si daging nang to dinasida padau persahiton jala hahipason na siyakoi ima ali Tuhan pasahat tutonga-tonga ni ruas ni huriamon asalas rohana mangihutok ko ganupari songoni nang ditonga di bagas na sidabi na ikon mengikuti ibadah streaming noaing homali Tuhan di bata na mga ramodi sudi ruas ni huriam ditonga di bagas na sidabi paso-paso na sida takas apuli akan marsak roha daoni akan nagali pamatangna parguguy akan nagali partudyon jala asiroham Tuhan nang dia kanadau siako tugu-tugu na sida asa unang tinggang
Jala molo pengtung tinggang. Pos dorohanamu Tuhan, taitom muna sida. Asa bui sa luhut na rues ni huriamon marlas ni roha di bagasakko. Alani, toktong malas ni roha na siya ko'y miyad di hami. Mampuhon hami Tuhan. Laho manalpuy ari-ari ni ngulo nami. Holan di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhan nami do. Martangiak kami Tuhan. Amin. Mari di mahita huhut pasahat peliata. Ayat tulu jog-jog kita. Tatangyak kumapelia tau martangiang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pelianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehom-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Alea manamina di Banua Gijang sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saud malomoni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siap hari. Sesa madusanami songop panesanami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang hami tu gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangako. Atong mula mahita di bagasad dame tajaloma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahita. Disondakon Tuhan di bata mabuhina tu kita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan di bata mabuhina tu kita. Jala dipasaurhon madamena tuton di tabi. Shalom, selamat hari Minggu. Ku tak membawa Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu Bapa. Kemanapun ku bawa, hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga.